Pernahkah kamu berjalan sendirian di tengah sawah saat malam tiba? Di Bali, ada sebuah pelinggih tua yang berdiri di tengah hamparan sawah. Konon katanya, pelinggih itu bukan untuk manusia. Di desa Penarukan, Tabanan, masyarakat percaya ada satu tempat yang tak boleh disentuh sembarangan. Sebuah pelinggih kecil yang berdiri miring, dengan lumut menempel di sisi-sisinya. Warga sekitar hanya memberi sesajen dari jauh. Tak ada yang berani mendekat, apalagi saat malam tiba. Dewa, seorang pemuda perantauan, menertawakan mitos itu. Ia datang ke desa itu hanya untuk liburan, dan berniat membuat konten horor. Suatu malam, ia membawa kamera, dupa, dan sesajen palsu. Ia menuju pelinggih itu seorang diri. Saat ia menyalakan dupa, suasana berubah. Angin berhenti, sawah mendadak sunyi. Tak ada jangkrik, tak ada angin, hanya bisikan samar yang terdengar di telinga Dewa. "Ajengan niki, ajengan sane salah." Dewa menoleh ke kanan, ke kiri, tak ada siapa-siapa. Namun kamera yang ia bawa merekam bayangan hitam besar berdiri di belakangnya. Detik berikutnya, Dewa pingsan. Paginya, warga menemukan dupa masih menyala. Tapi Dewa hilang. Kamera ditemukan di dekat pelinggih, merekam selama 3 jam. Dalam videonya, terdengar suara tawa pelan, berulang-ulang, "Ajengan niki, ajengan sane salah." Hingga hari ini, tak ada yang tahu siapa atau apa yang menghuni pelinggih itu. Tapi satu hal yang pasti, kalau kamu datang saat malam purnama dan membawa dupa, kamu mungkin akan mendengar bisikan yang sama.